Carbfix-tæknin gengur út á það að fanga og taka á móti koldíoxíði, leysa upp í vatni, dælum við svo ofan í basaltberglög eins og þetta og á 2 árum þá hefur koldíoxíði sem við dælum niður bundist í berginu og orðið að steini. Þannig að þá verður þetta hér, orðið að þessu hérna. Og við séum þessa hvítu díla sem er hér. Þetta eru meðal annars steindir sem innihalda koldíoxíð og hérna erum við með silfurberg og þetta er dæmi steindina sem að myndast. Og svona verður koldíoxíð hluti af berginu aldur og ævi. Það sem er sérstakt við okkar tækni er að við bindum koldíoxíð varanlega. Aðrir aðilar sem að fanga og dæla niður koldíoxíði í jarðlög eru að geyma gas við steinrennum koldíoxíði. Þannig að þetta er það sem við höfum fram yfir aðra og þetta er hugverkavarin tækni. Coater-terminal-verkefnið er stærsta verkefnið sem við erum með í undirbúningi. Þetta er líka það verkefni sem við höfum fengið stærsta styrk sem á nokkur tíman hefur komið til Íslands. Við fengum 17 milljarða styrk frá Nýsköpunarsjóði Evrópusambandsins fyrir 2 árum. Við munum taka á móti koldíoxíði frá löndunum í kringum okkur, sigla með hann hingað þar sem við dælum niður koldíoxíð og bindum varanlega í berg. Þetta verður fyrsta sinna tegundar svona stöð í heiminum en það eru mikil tækifæri að byggja sambærileg verkefni, bæði fleiri hér á landi en ekki síður fleiri erlendis, þar sem að jarðfræðilegar aðstæður leyfa. Við erum á þeirri vegferð að hafa raunveruleg áhrif í loftslagsmálum með því að skala okkar tækni, bæði hér á landi og erlendis. Samhliða því þá höldum við áfram að þróa tæknina því að þó við séum komin mjög langt með hana, þá vitum við að við getum gert ennþá betur og þetta er bara gríðarlega skemmtilegt. Vegferðin björt framundan.